Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho delegasaun desloka ba Commonwealth Austrália, iha nia vizita ofisiál dahuluk ba rai-liur. Segunda-feira, loron 6 fulan Fevereiru tinan ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho delegasaun desloka ba Commonwealth Austrália, liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Iha vizita ne'e, entre loron 6 to'o loron 9 fulan Fevereiru tinan ne'e, Primeiru-Ministru hametin liután relasaun bilaterál no kooperasaun ho Austrália nu'udar país viziñu. Aleinde ne'e, atu hato'o agradesimentu ba governu no povu australianu ba apoiu no jenerozidade ba governu no povu Timor-Leste durante mandatu oitavu governu konstitusionál. Durante situasaun COVID-19, Austrália fó apoiu vasina no espesialista sira, inklui fó apoiu ba kalamidade ne'ebé akontese iha tinan 2020 no 2021. Durante estadia iha Austrália, Xefe Governu sei hasoru malu ho nia omólogu australianu, Anthony Albanese, halo enkontru kortezia ho Governadór Jerál, David Hurley, no ho personalidade importante sira seluk. Vizita ne'e loloos hala'o iha fulan Fevereiru tinan 2022, maibé Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak pozitivu COVID-19. Iha vizita ne'e, Xefe Governu hetan akompañamentu husi membru governu balun. Xefe Governu ho delegasaun sei to'o fali rai-laran iha loron 10 fulan Fevereiru tinan 2023. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.